kardom kar benglong pinna video kelalo RGK men na address mati kisuting thek na bang phi alang li men ke mirbin teron pi non an kolabang solamajan se arang je pajanon lo mati alang je pajanon alamajan mati a video men hai koson son lo totang ni pinige labang so video le lang ik sinang totang ta video le static lo nang mirbin teron pi non an alang li je pajanon alamajan amen hai ke lai ken lo deep labang solamajan hit ik pik mate lang me pikan labang so alamajan ong je pajanon atum ke lai ken lo mirbin teron pi lapen prince ronghang miss dong kamokam labang so alamajanong setame alang cepajanon lo labang so alamajanong cepajanon atum ke lahi ken lo mirbin teron pi lapen kiridhan lapen nang ke doke halloween labang so alamajanong setame alang cepajanon lo labang so alamajanong cepajan atum ke lahi ken lo mirbin teron pi lapen jawanan nale to mirbin teron pi ke cepajan alamajan mate a video kolabang so alamajanong si kelang men nailo mate kelang men kolabang so alamajanong sinang tum naning kang samdun nailo comment box ang tok penang sinik tha lapen dotholang alangli RGK pian abothole lang ik sinang nalitum handshake channel official fan subscribing non lapen like taping non lapen comment bang tenegri pinya video ke lansi kang ton lo kurang thu dei ho